Witam serdecznie na trzeciej kolacji z poezją Sofony. W Rzymie również znano Safonę. Wspominał ją Horacy, Owidiusz czy Catullus. Średniowiecze całkowicie zignorowało poetkę, nawet renesans obawiał się nieco jej literatury i impudica Safo stanowiła niekiedy lekturę zakazaną. Oczywiście nie zawsze tak było. Cenili Safonę Petrarca i Boccaccio, aż wreszcie i Kościół w roku 1545 zdecydował zezwolić na czytanie utworów poetki. Żywo zajęły się Safoną epoki późniejsze. W Niemczech piszą o niej Szleglowie, Mylke czy Kleist. Sztukę o niej tworzy Gyrill Parzer, a muzykę komponuje Weber. W Anglii Thomas Moore, Byron i inni pisarze poświęcili jej niejedną stronicę. Również i Francja nie została w tyle w kulcie dla Safony. Wielu czyniło ją bohaterką swych dzieł dramatycznych czy też epickich. Teraz przeczytam wiersz. Zazdrość. Podobny do Boga wydaje mi się ten mężczyzna, który siadł naprzeciwko i uważnie słucha Ciebie z zachwytem, w oczarowaniu. Gdy słodko się uśmiechasz, moje serce w piersi drży niespokojne, zalęknione, a gdy na Ciebie patrzę, głosu z krtani dobyć nie mogę. Plącze mi się język, zamiera słowo, powolny płomień przenika me ciało, oczy tracą blask, to znów słyszę w uszach przejmujący szum. Oblana potem, drżąca, zalękniona, bardziej zielona od zielonej trawy i czuję, że za chwilę stracę życie, padnę zemdlona. Biedna, ze wszystkim muszę się pogodzić. W Polsce Safonę zaadoptowano stosunkowo wcześnie. Już Kochanowski dał wśród fraszek dwa, dość swobodne zresztą, przykłady jej utworów. Do Anny i do Miłości i przełożył epigram z antologii palestyńskiej na grób Safony. Nie trzeba również przypominać, że Orszulkę właśnie nazwał poeta Safo słowiańską. W ostatnich latach dopiero w wydaniu antologii liryki greckiej ukazało się 14 przekładów wierszy poetki przełożonych z troską o wierność wobec oryginału. Mówiąc o Safonie w Polsce, nie sposób pominąć najpopularniejszej poetki dwudziestolecia Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej, która wielokrotnie ujawniała swój podziw dla Safony. Poświęciła jej nawet cykl wierszy Róże dla Safony. Kolejny wiersz. Tak, Safo, bo inaczej przestanę Cię kochać. Pokaż się, wstań z łóżka, wyprostuj wędlone ciało, wyrzuć te szaty z czyjos. I wykąp się jak czysta lila w źródle, a Kleist niech przyniesie olejek cedrowy, szafranowe odzienie wdziej i płaszcz purpurowy. A gdy Ty będziesz się ubierała, uplotę dla Twoich włosów kwietne wianki. No już, bo oszałamia mnie Twoja słodka piękność. A Ty, Praksino, upiecz nam kasztany, zanim dla dziewcząt napój przygotuję, to wszystko moja droga od jakiegoś Boga. Dzisiaj przyrzekła przyjechać do Mityleny, ukochanego miasta, najpiękniejsza kobieta, niczym matka przy dzieciach, jak Safo jest przy nas. Kochana Atido, czyżbyś wszystko zapomniała? Jak mogłaś zapomnieć te dwa dawne przyrzeczenia? Wielkiej sławie Safony towarzyszyły przez wieki niezliczone legendy, między innymi legenda o samobójczej śmierci z powodu nieszczęśliwej miłości do Faona, który zdaje się, że nigdy nie istniał. I ostatni wiersz przeczytam. Ślub Hektora, Cypr. Przybył posłaniec, spieszący, co sił w nogach. Idaos, wieść przynosząc dobrą, która nie tylko w krainie Azji zyskała sławę. Hektor z towarzyszami wiozą tu ze świętych Teb i krynicznej Plaki czarnooką Andromachę. Płyną statkami, morzem słonym, a z nim posag. Bransolet złotych wiele, sukien purpurą haftowanych i srebrnych czar i pamiątek z kości słoniowej. Tak opowiadał posłaniec. I zerwał się na równe nogi ukochany ojciec Hektora i lotem błyskawicy dotarła wieść do miasta. I bracia zaprzęgli muły do chyżych wozów, na które wsiadły kobiety i smukłonogie dziewczyny. Tylko córy Priama osobne brały wozy. Mężczyźni konie przywiedli do rydwanów przystrojonych, prowadząc ze sobą chłopców. Wyruszyli galopem za miasto woźnice, bogom podobni otoczyli Ilion.
a słodkie dźwięki fletów mieszały się z bębnieniem kotłów i świętą pieśnią dziewcząt, lecącą pod niebiosa tak czysto, wszędzie, na wszystkich drogach. Kratery, amfory, kadzidła mieszały się z mirrą i cynamonem. Stare kobiety wznosiły radosne okrzyki, mężczyźni panem wzniosłym czcili Boga ze srebrną lirą, sławiąc podobnych bogom Hektora i Andromachę. I już żegnamy się z poezją Safony. Zapraszamy na kolejne nasze odcinki Kolacji z poezją, z kolejnymi poetami, ich twórczością, ich wierszami. Dziękujemy, że Państwo nas oglądacie. Zapraszamy do zasubskrybowania naszego kanału, ponieważ dodajemy nowe odcinki. Także śledźcie nas Państwo i dziękujemy. Zapraszamy. Do widzenia.